Déirí rang trí ceir seo Gaeilge don March, agus inniu táid gobar cionlitrathe. Anis, an cinmh cén a bunamuid úsáid as cionlitrathe. Bunamuid úsáid as cionlitrathe ag tús aim nathe. So ag tús mó aim, tús catling, tá cionlitrar nó sémór. Ag tús do aim héin, tá cionlitrar. Ag tús aim denir bí bíon cionlitrar ag an fearhús. Eile a bunamuid úsáid as cionlitrathe ná ag tús leitheanta na seachtaine. So ag tús an luan tá elmór, March tá emmór, ag tús cédain tá sémór, ag tús déirdain, aine, sathern agus dónach tá cionlitrathe Agus eile a bunamuid úsáid na cionlitrathe ná ag tús méana. So anar tá émór ag an tús, fiora, Marta, Abran, Baltaine, Mehib, Úl, Lunasa, Manfór, Jerryfór, Saoin agus Nullig. Tá cionlitrar ag tús ahan mé. Agus arhain eile a bunamuid úsáid na cionlitrathe ná nuair táid ceint faoi aim nathe aiteanna. Cosal le dura, tá démór nó cionlitrar dé ag tús dura. Éire tá cionlitrar ag an tús. Má tá tú ag ceint faoin scoil, aim an scoil is ait tá cionlitrar ag géalscoil. So na thuireanta a bunamuid úsáid ná as cionlitrathe ná ag tús war aim nathe, ag tús leitheanta na seachtaine, ag tús méana na bliana, agus nuair táid ceint faoi aiteanna, cosal le dura nó éire nó sasan nó aiteanna mar sin. Seo an obair atá le déanamh inniu. Nes an bhd atá le déanamh ná cé tú lééis síos na focail seo agus níl cionlitrar ag tús focail bé ach ba chóir cionlitrar bheith ag coide acu. So cé tú obair amach cé acu a cé cionlitrar bheith an agus é a scríú amach go rééis mar is ceart le cionlitrar ag an tús. So an céad focail tá agin suas an seo ná pan. Nes an méon cionlitrar ag tús an focail pan de gra. Tharm ag coppla picture síos an seo ag an bun le taispint dú. Nes an aim duna pan? No. An aim lá ní aim lá tá an. Cé dé faoin na méana so anar, fiora, Martin, ní aim mé atá an. Agus an ait ní aite tá an. So níl cionlitrar de dhé ag pan. Bógé mar ag aine. Nes, ar gur na leideanna an aim duna atá an? Ní hé. An aim lá atá an. Is aim lá atá an aine, so cé mé seo scríú mac go rééis le mór ag an tús an ait bog. So scríb mé aine. An sin scoil, luan, dura, Alton, jazz, ever, Lego, Minecraft. So cé sibh scríb amach na cion ar chóir cionlitrar a bheith acu agus heag libh na leideanna seo a úsáid le codí mataisiad de dhé.